I awo, Cadochi Kock cu deporte. I ayera nochi a tuma lugar e anochi di excelencia den deporte caminda e bowler Tashaina Serous a sali nos deportista di aña. Tashaina no por tabata presente ya cu e ta competiendo na Merca cu su scol. I na momento cu anochi a termina a drenta otro bon noticia cu Tashaina a keda elegi e bowler di aña di NCAA, National College Athletic Association. Pabien na Tashaina cu su premio di Deportista di Aña y Bowler di Aña di NCAA. Y Tiger Taekwondo ta trahando duro pa torneo internacional. Monica Pimentel, nos atleta cu a clasifica pa Weganan Olimpico, a bishiti Tiger Taekwondo pa duna un hobennan stimulacion pa un dia nan tambe por yega Weganan Olimpico. Y awe Monica a bin bishita e muchanan di Scol Kinana, locual esey ta un agradecimiento que Tiger Taekwondo nunca lo por lubida. Ya que e ta conoce mi, e ta sa que mi ta un persona que mi tin un corazon grande y mi ta un persona que mi no ta wak pa atras, mi ta sigui dilanti pasobra mi tambe mi tin mi soño. Uno di mi soño tabata ta logra esey y mi a logr'e. A pesar di tur e adversidad que tin, tur e comentario rond di dje, no ta worry, nos ta sigui traha y nos ta ripara que e scol di nos tambe ta crece dia a dia. Y con e proyecto que nos ta trahando tambe ta bon. Y e evento que nos ta haciendo aki nan mi ta bai sorprende tur hende. Esey ta bai ta tambe un les pa hopi hende. Pasobra loke mi ta haciendo, kere mi lo ta bai ta algo grandi pa Aruba. Y nos ta trahando riba dje, nos ta ya hoy hoy por hoy ya al principio de esaki ya nos tin cinco pais confirma caba pa e evento aki nan y aun faltan dos luna. No tin mas di 1500 invitacion cu ta cu nan a baha caba for di internet. Esaki ta wordo haci door di Caribe Mercantil Bank. Danki na Solonier y su cometida di banco cu nan ta yuda Tiger, cu nan ta kere di mi persona, cu nan ta kere obviamente cu loke mi ta haci pa e comunidad di Aruba ta grandi. Ya mi ta sinti mi con el pecho yen. Mi ta sinti mi glorifiká. Esaki ta algu ku mi ta agradesí na Dios tambe, pasobra mi ta kere den Dios. Dios ta grandi i Dios nunka ta laga su hende na tras. Pero aki nan Aruba bin Piedra Plat, hopi hende rond di e bario a join, muchanan a yega? Sí, nan ta yegando poko a poko. E Piedra Plat ainda ta e ta por ta nan no ta haya sa ke nos ta akinana, pero nos ta poniendo tur e informacion, nos tin varia emisora caba que nan ta nan ta yudando con informacion kinana, bo persona tambe que dia a dia ta duna nos un oportunidad pa nos divulga loke nos ta haci kinana y con loke nos ta haciendo kinana e ta bay ta taekwondo de djaluna pa djasabra, e ta bay ta un algo grandi donde mi ta bay tin un taekwondo desde las tres de la tarde hasta hasta las nuebe de la nochi. Esei ta e e plan ke nos tin i i ami ta hopi kontento ku e hendenan ke ta apoyando mi komo mi mayor de kada skol. Luciano Marceo ta un persona kon una kapasidat inkreible lo kual e ta hasiendo pa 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 e e e skol Kinana krese a nivel informatika. E ta inkreible loke nos ta komo nos ta informando Aruba i el mundo de loke Tiger Taekwondo Academy ta hasiendo en Piedra Plat.